Dagon 3-deck-3. Saluto al ciui kai buonan matenon. Mi hodiaŭ ĝuas la ŝancon kiun mi havas promeni tra la urbo laŭleĝe, ĉar tio ne estas universala garantio, ĉar hodiaŭ la vetero estas grandioza kai bonŝance mi ne komencas mia in reala in kai reta in conveno in tro frue. Do mi pensas che en ĉi tiu periodo povas esti bona ideo lasi al si iom da tempo inter unu engaĝo kaj la alia. Nome che tial oni povas iomete spiri kai malstrecigi, ĉar mi constatis che kiam mi restas antaŭ la komputilo dum 6-8 horoj en unu tago, la streccio estas multe pli ol normala, ne diru labortago. Nu, jen kion mi pensas cimatene. Mi lasas vin alla medito, resto kun ni, kun meditu kun ni. Danko. Saluton, kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Mi volas legi kun vi el tiron el gazeta articolo La Esperantisto el La Esperantisto en la iaro 1891. Kai temas pri la akcia societo esperantista kiu effectivigis facte. Kai do Zamenhof resumas la manieron labori por la afero Esperanto. Mi legas el pagio 124 arande della fino della pagio. La tuta laborado en nia afero ne estas io complicita, notu, ne complica, sed complicita. Sed consistas el jeno. El donadi, constante cae regule, el donadi vercoin, gazetoin, crei grandan, ciam crescantan literaturon. Cio ne sole perfectigos nia lingvon, sed elvocos respecton por nia afero multe pli ol cia alia agado. Cai, per la forto de sia vivado cai crescado, aligos al nia afero la tutan mondon pli rapide cai pli certe, ol ciui plei energiai teoriai predicadoi cae plei raffinitai agitadoi, char la mondo estimas nur la factoin. Do, oni povas diri che la situatio shangigis multe intertempe, cae che aliai aferoi valoras, do, tio estas contra argumento, sed se ni volas actualigi tion cae simple aldoni alla listo aliaen eldonadoen musicon videoen en YouTube Wikipedia en pagioen kion ain vi volas, shainas al mi
che la situazione molte changes. Fakte, mi pensas che la attuale crisi della movado, char estas crisi la movado, fontas giuste el tio truo inter la besonoi della esperanto parolantoi kai la agado della estraroi en soci associoi. Char mult foie temas pri burocratajoi kai regularoi aligiloi tiui afferoi. Sed fin fine kio vere estas tio kio gravas? Do tio estas la demando, char estas tempo por ŝanĝi la movadon. Do ne nur tempo por ŝanĝiĝi ni mem, ni devas ŝanĝiĝi, sed ankaŭ estas ankaŭ ŝanĝi la manieron, mi diru, organizi la esperantistaron, mi pensas. Do, instigo por cul mediti. Coran dankon al vi ciui, dankon pro la attento, kai kiel ciam antauen, sen fine.